Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, khususna kita Moria GBKP i japa pe kita ringan. Selamat tahun baru lebe man banta kerina. Puji Tuhan, enggo seh kita itaruhkenNa ku tahun 2022 enda i bas keadaan mejuah-juah. E maka, kenca ertahun baru, kenca pekan penatalayanen, sibengketi me kegiatan pelayanan gerejanta tahun 2022. I bas minggu enda sibenaken alu PA Moria bagi si enggo isikapken man banta. Jadi, senina-senina Moria, mari sibenaken ngorati Kata Dibata si jadi bahan PA Morianta i bas minggu enda, ertoto kita. Terpuji Tuhan si enggo naruhken kami, si nemani kami, si mereken tahun si mbaru man kami. Terpuji Tuhan si mpekena-kena kami ras isi jabu kami, si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Bujur Tuhan, sampatindu kami. Janah i bas menaken tahun enda, erbage-bage dahin si enggo isehken man kami, enggo itata kami, uga kami ndalani tahun enda i bas pelayanan gereja Tuhan. Janah ibenaken kami er-PA, ibenaken minggu enda, ievaluasi kami perdalanen PA, katandu si enggo ialoken kami, khususna tahun 2021 si enggo lepas, uga kami selaku orang tua, selaku nande, mpekena-kena nikapken anak-anak kami jadi pasu-pasu. Ngerana ka man kami Tuhan, sampatindu kemahenndu si meteruk enda, ajarindu, pulkaken pusuh kami gelah je ringan katandu tole mpegegehi kami. Bujur Tuhan, oge kami katandu bas gelar Yesus Kristus. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta si enggo isikapken erpalasken Kitab 2 Raja-Raja bindu 18 ayat 1 seh 12. 2 Raja-Raja 18 ayat 1 seh 12, bagenda iogeken. Hiskia, raja Judah. Kenca 3 tahun Hosea anak Ela jadi raja Israel, Hiskia anak Ahas jadi raja i negeri Judah. Tupung e umurna 25 tahun, janah dekahna ia erkuasa i Jerusalem lit 29 tahun. Nandena Abia anak Sakaria. Raja Hiskia ngelakoken si ngena ate Tuhan, bali ras ninina Raja Daud nai. Ikernepkenna ingan-ingan ersembah kalak perbegu, iripukkenna tugu-tugu ras itabahna gana-gana Asera. Nipe tembaga si bahan Musa nai pe igelarina Nehustan, e pe iripukkenna erkiteken seh ku bas paksa e bangsa Israel tetap denga nutung kumenen guna mpehagasa. Hiskia ernalem man Tuhan, Dibata bangsa Israel. La enggo pernah lit raja Juda bagi Hiskia, subuk ope denga paksa e ntah pe kenca si e, la patuh man Tuhan. Ia patuh man Tuhan, la pernah isimbakna, tapi alu metenget ikutkenna kerina undang-undang si enggo ibereken Tuhan man Musa. E maka Tuhan nemani ia, janah erkiteken si e sangap ia i bas kai si idahina. Berontak ia ngelawan raja Asur dingen la ia nggit talu man bana. Italukenna kalak Pilisti, iperangna kuta-kuta, mulai kuta si kitikna nari seh ku kuta-kuta si mbelinna, subuk kuta Gasa ras daerah sekelewetna. I bas tahun peempatken pemerentahen Raja Hiskia, i bas tahun si pepituken pemerentahen Raja Hosea i Israel, Raja Salmaser i Asur nari nerang Israel. E maka ikepungna Samaria. Kenca kuta e ikepung 3 tahun dekahna, irebutna me kuta e. Si enda jadi i bas tahun peenemken pemerentahen Raja Hiskia, ntah pe tahun pesiwahken pemerentahen Raja Hosea. Ibaba Raja Asur kalak Israel jadi tabanen ku Asur, jenari deba isuruhna ringan i kuta Hala, deba deherken Lau Habor i bas daerah Gosan, janah deba ka i bas kuta-kuta Media. Samaria irebut musuh erkiteken bangsa Israel la ngikutken Tuhan Dibatana. Tapi igalari kalak e perpadanen si enggo ibahan Tuhan ras ia, dingen la ikutkenna kerina undang-undang si ibereken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, la ia nggit megikenca dingen ngikutkenca. I jenda sehna kata enda, enda ibabai kita alu tema ngelakoken si ngena ate Dibata, alu ngidah di jamannya arah teks enda Raja Juda si Hiskia. Hiskia, Raja Juda, janah paksa si e i Israel Raja Hosea. Enda nurikenca makana kerajaan nai Israel Raya si ipimpin, ipersada Daud, enca si e anakna Salomo, enggo pecah jadi dua. Jadi Juda ras Israel. Jadi ituriken enda dua karakter raja, Hosea ras Hiskia. Si ateta nuriken, nuduhken man banta uga kecibal dua kerajaan dengan dua karakter pemimpin si berbeda pasti menghasilkan kegeluhen bangsa si berbeda. Khusus kita ngidah Raja Hiskia. Uga i bas umurna ia banci ikataken nguda denga, 25 tahun, ngelakoken si ngena ate Dibata. Erbage-bage si ilakokenna la ngenca erbahan bangsa e hidup makmur, hidup tenang, nggeluh alu ngikutken Dibata. Hiskia pang ngeripukken, menghancurken gana-gana, ngasup njagai kegeluhen bangsa e alu ngidah potensi-potensi imbang. Ndai kerajaan Asur ituriken. Si kemungkinen erbahanca ia talu. Hiskia selaku raja ngidah si e, ipegegehina kegeluhen bangsa e la ngenca alu membangun benteng tah pe sistem keamanan si luar biasa, tapi ipepaguhina alu hubungen relasi si mehuli ras Dibata. Kepatuhenna ngikutken Dibata, mbabai bangsana si nterem e erkemalangen man Dibata, enda salah sada si la banci la ilakoken. Harus ilakoken bangsa Dibata. Erkiteken kepatuhen ngikutken Tuhan, i je kuh pasu-pasu Tuhan. Dibata ngarak-ngarak bangsana, Dibata nemani bangsana, Dibata pelindung si mbembentengi bangsa e i bas serangen musuh-musuh nari. Jadi arah 12 ayat si oge kita enda nuriken kegeluhen Hiskia ras Hosea ndai, akhirna kerajaan Israel talu. Raja Asur nerang, ibabana bangsa enda jadi tabanen. Enda banci kataken bas sejarah kegeluhen bangsa Dibata, enda me dosa si luar biasana. Ketika Tuhan meninggalkan bangsanya, iberena kesempaten man bangsa-bangsa si deban naluken bangsa e, bangsa Dibata. Ya. Ibuang ku tabanen, ku Asur, enda jadi sada pertangis si luar biasa, nadingken taneh si ipadanken Dibata man bana. Jadi, arah dua biak karakter raja enda mbabai kita menaken PA Moria tahun enda, ngidah uga kita nikapken pemimpin-pemimpin masa kini dan masa depan, i ja i je anak-anakta si sikapken kita guna hadir jadi pasu-pasu. Hiskia enggo ncidahken dirina jadi pasu-pasu nandangi bangsa enda, sebab ielakenna dirina, iberekenna dirina jadi pemimpin yang takut akan Tuhan, pemimpin si erkemalangen man Tuhan. Secara otomatis ia ipasu-pasu Dibata, bage me bangsa si ipimpinna, bangsa Dibata, si berekenna jadi bangsa si man babanna, si jadi teladan hidupnya i je banci tersehi. Jadi, i bas konteks kegeluhen raja-raja tangkas memang pemimpin itu menjadi simbol. Pemimpinnya diberkati, pemimpinnya takut akan Tuhan, otomatis bangsa e ibabaina nembah man Dibata. Ngelakoken si ngena ate Dibata. Enda me temanta, i jenda me si evaluasi tahun 2021, enggo ibekali kita, ibereken kata Dibata, la saja man banta secara pribadi Moria arah bahan-bahan PA-nta, tapi secara umum pelayanan GBKP, bas PJJ, PA Permata, PA Mamre, kerina holistik, bersama, la lit si terpisah. Jadi, arah apai pe, arah dampar apai pe, nande, bapa, anak e jine, ras-ras nikapken anak-anakta e jadi pasu-pasu. La ngenca jadi pasu-pasu nandangi dirina, jabuna, lingkungenna, tapi nandangi doni enda. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, adina siidah lebe enda mengevaluasi lang situhuna secara Moria di November tahun 2021 enggo sicubaken mengevaluasi. Sebab megati ketika kita memulai tahun pelayanan, enggo seh tahun akhirna, Enggo er-PA kita, melala program-program si lakoken kita guna tuhu-tuhu mensukseskenlah ninta ya, mensuksesken tahun perayaken tahun pelayanan e. Tapi banci saja langa terukur si tuhuna, seh ja keberhasilenna, seh ja keberhasilenna. Tapi banci saja sikataken, ya, dengan 1 tahun langa bo dat keberhasilenna. Adi nuan ndai kita, ya, kita masih menanam, menabur, kita merawat denga, banci saja proses perawatan e langa membuahken hasil, ntah pe banci iperani, adina siban simbolna, nuan-nuan ngambur benih seh rani. Banci saja si 1 tahun si enggo lepas, siarapken kita, sipesikap anak-anakta jadi pasu-pasu, langa teridah kita. Tapi amin langa pe sidat ulihna, hasilna, langa siidah uga anak-anakta kehadirenna i tengah-tengah lingkungenna, i tengah-tengah pelayanan gereja, tapi pasti enggo siidah mengarah ke mana dia. Anak kin sinuan-sinuan ndai, si lang-langna enggo siidah pertumbuhenna mehuli. Langa pe mungkin banci iperani buahna ntah hasilna, tapi enggo siidah bahwa ini akan menjanjikan. Soal harga belakangan, ma bagi kakndu. Soal harga belakangan, tapi bagianta enggo silakoken alu tutus, mpekena-kenasa. Selebihna sikerajangen Dibata. Ma bagem kira-kira i bas perencanaan-perencanaanta. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, uga kita ngidah usaha perjuangan Hizkia ketika tanggung jawab sebagai raja ialokenna, enda jadi usihen man banta. Kita pe selaku orang tua, selaku nande, tanggung jawab menjadi orang tua, menjadi nande, ibereken Dibata man banta, asa ngasup gegehta, bagianta kita lakukan. Bagian Dibata e ia baginna guna masu-masu anakta, merancang masa depan anakta, itu bagian Dibata. Tapi kita nikapken, berjuang ras anakta menggapai kai si isikapken Dibata man anak-anakta. Jadi, mengevaluasi tentuna labo terevaluasi kita secara bersama, tapi si lang-langna i bas konteks lingkungenta. Anak kita i bas runggun, ntah pe i bas sektor, enggo banci ras-ras kita ngidah. Nah, uga kira-kira anak-anakta kehadirenna, keikutsertanna, la ngenca, ya, gelahna banci anak si nguda aktif, ya, kena song leader tahun enda, banci saja. Uga kita nikapken ia, megiken juga, menghadirkan ia i bas kegiatan-kegiatanta, mendengar juga ide-ide kreatifnya, yakin tahun enda pe kita akan memasuki tahun kreatif merawat lingkungan. Yakin percaya, melala kreativitas-kreativitas i bas anak-anakta si nguda enda, si banci sigali. Si banci sigali. La ngenca tahun anak si nguda jadi pasu-pasu ndai enggo dung tahun 2021, seh ku tahun enda dan seterusnya. Labo berhenti di tahun 2021, tapi ini berkesinambungan. Program pelayananta berkesinambungan. Jadi, anak-anakta enda pe anak-anak yang kreatif. Melala ide-idena. Uga ka kengasupenta orang tua menampung ide-ide anak-anakta enda, ide-ide kreatifna. Seh kita berkolaborasi bas tahun enda, kreatif merawat lingkungan. Uga kita mengelola, menggunakan ulang sampah, atau pe uga ka kita mengurangisa, uga ka kita mendaur ulangnya. Pasti anak-anakta punya kreativitas. Mari, ras-ras kita berkolaborasi kita ras anak-anakta. Jadi, kekelengen Tuhan, senina-senina Moria, kecibal dua karakter raja ndai, Hosea ras Hizkia, enda mbabai kegeluhen bangsa yang berbeda. Pasti ulihna berbeda. Bas kegeluhen anak-anakta pe bage. La sitik anak-anakta si banci saja seri pengajaren si sehken kita, tapi beda penangkapna, beda pengelakenna, seh maka yakin ulihna pe pasti berbeda. Nah, ana si turiken megati sedekah enda, anak-anakta si la ngelakoken si ngena ate Dibata, enda mbabai keguluten. Keguluten man banta orang tua, keguluten man lingkungenta, perbeben nandangi gerejanta, pasti la jadi pasu-pasu. Tapi ketika dia mampu melihat sura-sura Dibata, ngasup ia ngelakoken si ngena ate Dibata, yakin, kita pe malem ateta. Berbahagia kita. Lingkungenta pe ngenanami pasu-pasu e. Jadi usihen, jadi usihen, jadi teladan. La ngenca man dirina, man lingkungenna, tapi pe man agi-agina. Orang tua pe banci meneladani karakter anak-anak si nguda e. Beda dengan zaman kita. Mungkin zamanta mbarenda bagenda, zaman anakta bagenda. Kengasupenta orang tua pe ngidah perubahan-perubahan e, mampu tanggap dengan perubahan itu, banci tole, njemba, ya, mendorong, memotivasi anak-anakta untuk tetap menjadi berkat. Tahun 2022 enda pe, anak-anakta tetap jadi berkat. Seh makana, selanjutna, seterusna, anak Hiskia ndai dihitung tahun-tahun, bas tahun peempatken bagenda, tahun pepituken bagenda, ras seterusna, enda jadi sada evaluasi perkembangan pelayanenta i tengah-tengah gereja. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Moria GBKP, i ja pe kita ringan, tantangen e imbang e. Adina kin jaman Hosea ras Hiskia, bangsa Pilistin, bangsa Asur, nerang bangsa enda. Ersikap katawari paksa pe gelah la talu. Bas jamanta si genduari enda, pinakit-pinakit sosial, nerang, nidingi anak-anakta. Enda la kita metenget erkemalangen man Dibata, ngelakoken si ngena ate Dibata bersama-sama dengan anak-anakta, talu me, ibuang me, ibabai. Pinakit sosial e, judi, narkoba, free sex, ape ka game-game online si genduari enda. Ini tantangan besar man banta di jaman enda. Tantangan besar nandangi Moria, nandangi gerejanta, nandangi bangsa enda. Maka mari bergandengan tangan alu program-program si kreatif tahun enda. La ngenca kreatif merawat lingkungan dalam arti kata alamta, tapi kreatif merawat lingkungan, lingkungan sosialta, hubungenta sesama Moria, hubungenta ras anakta, dingen hubungenta ras Dibata. Lingkungenta, lingkungan si sehat. Lingkungenta, lingkungan si jadi pasu-pasu. Terpuji Tuhan, selamat ber-PA, selamat ndalani tahun enda, Dibata negu-negu kita dingen masu-masu kita, ertoto kita. Bujur Tuhan. Ibenaken kami PA Moria tahun enda, alu tema ngelakoken si ngena ate Dibata. Endam tekad kami ras anak-anak kami. Ndalani tahun enda i bas pasu-pasundu. Amin melala tantangen si atena nidingi kami, imbang-imbang, iblis, tapi tek kami, adi kami ernalem man Tuhan, ilakoken kami si ngena ate Tuhan, talu me kerina pinakit-pinakit si atena ncedai hubungen kami sada ras si deban ras Kam, Tuhan. Pasu-pasu kami jadi anak-anakndu si kreatif mpekena-kena kegeluhen enda. Terpuji Yesus Kristus, Raja Gereja, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Bujur mejuah-juah man banta kerina, Dibata si masu-masu.